Mi ta kier a yama un danki hopi spesial na CTB i na tur nos sponsornan pa hasi e event aki grandi manera e ta. Sin manera boso sa sin sponsor nada no ta bai. Awendia ta un tiki dificil ke men no sa ku e esfuerso ku nan ta hasi ta dobel. Ke men mi ke yama un danki na Curaçao Tourist Board, na Papo, na Roadway, Seal, Shell Helix, Arco Body Shop, Renegade, Messi United, Curoil, Venekip, Miles Transport, TCOB, ipa, Napa, Apache Heavy Equipment, Heavy Mix, Glacial, Valvoline, Asogas, Star Motors, Distribir, Cinex. Anto e wowonan ta poko un tiki djayera mi ta kere pero Sunny Trading tambe korekto. Esei ta e hendenan ku ta hasi e event aki posibel. Un danki spesial na Topaz Party Center pa permití nos awe hasi uso di di nan lokalidat. Manera boso anda mira masha bunita tambe. Mi ta probechá mesora promé ku mi kuminsá pa mi duna palabra na Margie na na nòmber di CTB pa e duna dos tres palabra anto despues nos ta pasa over mesora riba e schedule di Dragfest 2018. Danki Dan, atrobe na medianan tambe, bon tardi, danki pa ta presente awe na e rueda di prensa di Curaçao Extreme Drag Fest 2018. Manera Dan a bisa, sigur sponsor ta algo hopi importante y como oficina di turismo nos meta principal sigur ta pa promova e promove e evento aki internacionalmente y sigur nos a haci esaki recientemente na Aruba y sigur nos ta hallando hopi bon reaccion pa esaki y nos ta sumamente contento pasobra nos a mira sigur con E Drag Fest aki a desaroyá su mes i nos ta kontentu ku e kantidat di bishitantenan i sigur nos ke mas, ke men nos ta sigur duna nos aporte pa esaki tur aña di nobo bira mas grandi i sigur durante e Drag Fest mes, manera semper e apelashon ta pa ora nos bishitantenan t'ei nos duna nan e mihó kara di Kòrsou, duna nan e mihó kualke kos ku nan mester asistensia, mustra nan realmente ku Kòrsou ta dushi. Curaçao Drag Fest 2018. Nos ta, nos mes ta super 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 contento cu locual cu nos ta trece awor aki, cu ta algo mi ke men cu normalmente bo ta drumi soña, pero ya esaki bira realidad, nos ta hopi contento cu esaki. Mi por bisa cu nos tin nuebe pais participando den Curaçao Extreme Drag Fest 2018, esakinan lo ta Corsou di mes, Aruba, Boneiru, Puerto Rico, Merca, Santo Domingo, Panama, Colombia y Venezuela. Esaki den nuebe paisnan ku lo tin sea bròmer òf outo presente ta kompetí den Dragfest fin di aprel. E biaha aki Kòrsou tin no ménos ku tres junior dragster, anto si mi por duna un sorpresa, mi por duna un bon notisia na mi mes hendenan na mesa, paso un binti minüt pasá nos haña esaki, nos haña konfirmashon for di Aruba ku un dragster mas, un junior dragster mas a wòrdu kumprá pa un yu Kòrsou i e ta den, e ta na kaminda den nos kònteinernan pa bin kompetí na Kòrsou. Ke men di nos tin un di kuater te kaminda nos sa ku ta di Kòrsou, nos tin dos di Puerto Rico, anto nos tin tres ku ta bin fei Aruba pa kompetí fuera dje esunnan ku ta di Kòrsou. Ke men nos tin ocho junior dragster, nuebe junior dragster total den kompetensia. E tambe ta importante pa mi kòrda ta ku nos parkeerplaatsnan ta kompletamente gratis, mi ta bisa atrobe pasobra den añanan anterior nos a kobra pa parkeerplaats pero nos a ripará ku e ta un tiki ferfelu, nos a disidí ku e ta kompletamente gratis e aña aki, nos a habri porta gewoon paga bo karchi bin paden. Mi tin ku kòrda tur hende ku nos tin un event shirt, event shirt aki a wòrdu traha spesial manera ta sosodé internashonalmente. Un rekuerdo laga nos yama asina di Curaçao International of Curaçao Extreme Drag Fest 2018. Esaki ta pa keda den nos memoria pa semper ku na Kòrsou nos tabatin La Criatura i tur e otro outo i bròmernan kompitiendo. Anto esnan ku ta interesá outomátikamente por haña na Curaçao Extreme ke ben serka nos. Nan por tuma kontakto i nos lo zòrg pa nan tine. E lo ta na un balor di 25 dòler òf 45 florin.